Nke oke guys norok joto no belai no phung kaham je phunga nai tona rokebo phung kaham dipor nai no kebo dipor kaham. Nke nai di maximum comment khailayo je music full sanamani phunuk di hnai hingka ang nije bo once go je norok no full phunuknai hnai abo se MB kabang ke bang thangmani bagui si ang abo haike full video upload khaimai ang tongo hingke next nai di tabuk ani oro daily no mane regular video fainai norok ani channel no ekdom krungui nai tongni pura ang tabuk buko tabuk tai 1-2 din ni pore hingke pura ekdom full explain khai norok ni bagi mane music khainai bagi tamonang 1 number o tamonang 2 number tamonang 3 number tamonang ang aba haike norok no sawi khanare nai hingke norok ani channel no ekdom pura ekdom clear ke je video nai di norok ekdom thik no norok ekdino waisa nai di ma hina norok music director ongui manai ani channel no thik ke nai tongkhangke haini bage ang asa khayo norok no omono good news rani bage ang wansoko je norok ani channel no asuk din keduk mala nai phaika hingkangke asuk din keduk mala nai phaika hainpano tabuk bo joto confusion tongkho je mane bahai ke sanam yangke ang nije bo mane do YouTube bo poila bole hingkangke asuk experience kri video rok sanam nani mane bom haike ang sanam kangke ani audience rok sajaknai ba je nai tongnai viewers rok subscriber rok ringnai ang bo abo sia ko hingke ang tabo aste senamte hingkangke tabo hingke ani bo experience engkha hingke ang nije bo wansoka je ang jodi sinorok ani channel no ana hamjaga asuk nai tongmani bagui support khlaimani bage ang belai no hamjago hingkangke ani channel ni through tei bo norok no mungsa mungnui je rongrunani musungu jemon bahai ke DJ mix khlainai ba nung bahai ke nini tabuk jeng buini kwbangma jeng YouTube rok tutorial nugo hainpan kok borok bai kwrui abo alka mane basa bai kok sajago aro jago hingkangke jeng borok no naikangke borok ni klai ke nugo jeng nije khaikangke belai no kerak kotin tong bole na hingke ang bote rok no solve khlainani bagui norok ni bwsgang phai sok baijak norok kwrungui tongdi rungketal studio bai norok mungsa sekle srungui manai ani channel ni hoite ekdino music director ungnani bagui norok ani channel no korea tike nai tongdi norok jotono no hambai hingke tre kema sapinai je debor ma kong chia nangni bakpo ang tre mane kaham ke explain ke nima ye ang wain suk tongo nang ang kok bai sak nare nai hingke je ang mai musuk le hingke nang je po ani channel no kroya ke nai tongdi subscribe rok khelai di like khelai di share khelai di nang jodi se nang nim khawo mane music director music producer rok nim chu tong hangke ani channel no kurung nai tongdi nang ekdino wa hale music director ongmai nai bo ani channel ding ke kheye srungmo bai ke kheye hingke jotono khaksang ha je saja nai tongnai rokno saja kaham phoya nai tongnai rokno phoi kaham horo nai tongnai rokno ke bo hor kaham ke jotono khaksang mo bo asuk no tini ni good news nrok jotono khaksang mo ya phai ha।